Первая группа ингушских паломников в составе 22 человек вылетела в Саудовскую Аравию из аэропорта Магас. Сдача багажа, регистрация и совершение всех необходимых процедур перед рейсом. Для паломников созданы необходимые условия. Отмечем, что в святые места отправилась и съёмочная группа НТРК «Ингушетия». Хьалха баьнна дӀаболхаш ба нах, вай гӀалгӀай мотт, Ӏарбий мотт ховш дийша нах ба. Тахан Дала аьннадале, укх сахьате Мадинате дӀакхоачаш ба, дӀакхаьчача кӀал встречать де вай дӀабаха, кӀал хьежаш царга нах ба, гостиницаш я. Эггара беза болча наькъа никъ ба хьона, аьннад пайхамаро, хьаьжцӀа вахар. Беза никъ ба из, хала никъ ба из, чӀоагӀа дунен чу. ТӀаккха цига уж дий хьона, «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къоабал даь долаш Дала де ма дезар из хьож вола, даь волаш вола саг, ялсмале вахар мара кхы бекхам бац цун, из я цун награда, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Мы едем туда непосредственно освещать сам процесс хаджа, плюс совершить свой хадж. Постараемся сделать и то, и то хорошо, чтобы и Далла хьалхашка всё было правильно, и нах хьалхашка, чтобы было интересно посмотреть про то, как наши люди совершают один из пяти столпов ислама, а именно совершение хаджа. Дала ер моттиг дийсачоа, ер моттиг лораечоа, аэропорте дӀалохачоа Дала сагӀа долда, Дала баркал ара ловра, паччахьа а ловра, вай хьалха баьнна лелача бусалба наха а ловра. Дала ираз долаш бахар хилда цар, Дала тӀехье беркате хийла вай массане. Белкъанора Далла хоастам беш я-кх со, се цига чу юхаяха сай аьттув хиларах, укхаза метташкара дӀаваха вайна аьттув хиларах. Вайна массанена а вай барт хургболаш, вай къам тоалургдолаш, вай массадар дика хургдолаш, дуӀаш ду-кх цига чу Ӏамал вахача саго. Большинство паломников этого рейса совершают хадж впервые, некоторые летят в одиночку, но многие, конечно, желают посетить Мекку и Медину семьями. Проводить их в главную поездку в жизни и пожелать приятного полёта прибыл глава Ингушетии Юнус-Бек Евкуров. Паломники, летящие первым рейсом, разделены на пять групп, в каждой из которых по 44 человека. Вылет состоялся в 18 часов 10 минут. В полёте они проведут около 4 часов. Приземлятся ингушские паломники в аэропорту города Медина. Всего из Ингушетии с паломниками на борту вылетит четыре рейса.